oix zuqc nziaauc jienv daaih jienv. Mv bung mv zuqc ziv ndongc haaix, mbuo zuqc nongx aqv. Liuz mbuo ziv bun naaiv, ziv bun naaiv, mbuo orv gauh hoz. Kuv singx oc, youc youc nyei oc. Ok, bun jiex daaih. Waanc waanc naaiv, waanc waanc naaiv. Jangx horpc ndie naaiv yaac kuv, gamh gan oc, kuv. Kuv, ok, luoqc ziangx loh. Ih hnoi วันเสาร์ mbuo maiv hiuv zoux daaih zieqv orv nyanc. Ziangh hnoi zieqv ziangh hnoi nyanc naaiv. Mbuo orv camv deix nyanc. Mbuo mv duqv daaih ziux nyanc oc. Duqv la'saengx mbungv kuv gau zinh ndaangc mbuo deic-bung zunv duqv la'saengx mbungv deix naaiv, duqv deix naaiv camv oc. Se taaih ninh longx. Orv luoqc luoqc nyei. La'saengx mbungv dongh sipv mau buangv nzengc. Ih hnoi maaih nyanc maaih hopv aqv, วันเสาร์ maiv duqv zoux gong, njang hnoi yie biauv zieqv nyanc duqv. Ziangh muonz nyanc ziangh muonz nziaauc. Dongh la'nyaqv maiv dungx dorngx nor kuv jiex, gorngv สามชั้น wuov, sipv mau wuov, สามชั้น lorqc, sipv mau, orv mau, deix naaiv zieqv maaih mueiz diex. Mienh muoz, baengh orn nongx oc. Hnoi yie mbuo daaih zieqv orv oc. Mbuo zieqv orv naaic, mv deix naaiv jiex zaangc, jiex zaangc zuiz oc. Mv deix naaiv ngongh jiex jaang, jiex zaangc, jiex zaangc jaang ndaauv nyei oc. Liuz mv deix naaiv nduov jiex zipv taiv oc. Laangh deix nyei mv deix naaiv zungv duqv orv nyanc loh. Mv deix naaiv dongh la'saengx mbungv oc. Dongh la'saengx mbungv nor yie mbuo zieqv daaih liuz deix mbuo doqc korv-lieqv. Mbuo zuqc maanc zieqv mingh, mbuo zuqc bun doqc hiaangx. So mbuo zieqv, mbuo zieqv dongh la'saengx mbungv nor mbuo zuqc hnangv nza'hengx zieqv oc. Mbuo zuqc nza'hengx zieqv daaih liuz ninh daaih mbuo i bung naaic zuoqc nor, mbuo yietv mbienv ziex bung mi'aqv hnangv nor. Liuz hnangv zanc la'saengx mbungv nor mbuo hnangv nor mbuo zuqc zieqv ga'hlen ndaangc. Mbuo zieqv ga'hlen ndaangc, liuz daaih mbuo bung zuoqc mbuo yietv lorngx jienv liuz, mbuo nangc lauh mbuo nyanc, mbuo nyanc duqv oc. So mv deix jiex zaangc mbungv maanc zieqv. Naaiv mbienv daaih liuz, maaih deix juicy, maaih deix hnoi-hnoi youh youh nor. So naaiv, ih zanc naaiv mbuo hnangv nor, mbuo cingv bun mbuo yietv lorz mbu'ndongx, mbuo yietv lorz mbu'ndongx nor, mbuo daaih mbuo yietv hnangv naaiv ziouc hengx naaic. I bung naaiv, i bung naaiv zuoqc, i bung naaiv zuoqc naaiv, liuz daaih mbuo yietv lorz mbu'ndongx, ninh mbu'ndongx, mv deix dorngx naaiv, mv deix dorngx naaiv daaih ninh zuoqc, zuoqc, mv nangc ba'laqc wuov sopv, mv nangc ba'laqc sopv oc. Mbuo caux mienh muoz hiuv oc, duqv hnangv faix oc. Mbuo jiez gorn sieqv orv la'hnangv nor, mbuo zengx mbuo nor mbuo hnangv ziouc hengx ciqv, ziouc hengx ciqv nyei liuz, daaih wuov ga'hlen bun ninh zuoqc oc. Sieqv orv camv nyei, nyanc mv hingh oc. Mangc gaax, youh youh nyei. Mangc gaax kuv ga'lapc. Lapc liuc ga'naaiv jaa-siec lapc duqv longx gorx. Maaih duqv deix ziangx aqv, dongh deix duqv saeng-mbungv ziangx oc, duqv saeng-mbungv ziangx liuz, mv zuqc mbuo zorqv jai ndatv, jai ndatv hiuv jienv ciqv oc. Jai ndatv hiuv jienv ciqv, dongh deix saeng-mbungv ziangx aqv. Liuz mbuo zorqv dungz ndopv, hieh dungz ndopv, white pig, white boy meat. Se maaih deix, mv dungx maaih deix kuv sutv, kuv gau lorqc, mv deix kuv sutv lorqc, kuv dingc. Dungz ndopv hoz naaiv, i ndoqv, i ndoqv dungz ndopv, hieh dungz ndopv maah. I ndoqv hieh dungz ndopv hoz daic, hoz gau lorqc, mv zeiz hoz daic, hoz gau. Jiex ndatv ciqv, jiex ndatv ciqv. Yeah, whoever want now, eat it until hot. The egg is always thing. Drink too much. Drink too much, work too much, no sleep. That's why I stop. No more. Oh, kill myself. What? No, no more drinking, no more drinking, smoking, and partying for you? And no more drink, no more work, no more smoke. Oh man. So you and I will not have a good time. You mean like no more have fun, huh? No more have fun, huh? Because no more drink is waiting for die. Oh, you drink every day. No, drink one. I drink every day. Not all the time. Sometimes like that. You teach each other, oh, you guys take care of this. Oh, Don't over. I will just tell you, don't over. Yeah, not over. You ate like over 60, you don't over. You over is not like young man. Yeah. The kid is over. Couple hour, like 2, 4, 5 hour, they work up is sleeping. You is maybe sick. I know already. The people, they talk to me. I know the old man, like a young kid, like him, like you walk, I know. You talk. Cuotv seix daaih yaac maiv haih maaih hnoi duqv baengh orn. Weic laaix yie ganh maengc meih benx cuotv seix daaih hngongx jomc. Laaix hnangv naaiv yie cingx daaih zuqc doh naanc, zuqc kouv naanc ziex baanh yiem yie nyei seix. Maiv hiuv gorngv mbuo nyei maengc ndongc naaiv maiv benx. Mienh se maiv maaih weic laaix mbuo jomc zinh nyaanh. Laaix zuqc hngongx cingx daaih ndongc naaiv nyei nzauh. Die maa ndortv qaqv dorh gaux mbuo hlo daaih. Domh mienh dorh gaux mbuo fin-kouv maiv duqv. Doqc dorh naanc zornc zinh nyaanh daaih uix mbuo. Dorh hlo daaih hnangv haaix cingx dapv duqv die. Die maa en zingh bun ninh mbuo duqv njien-youh. Hnamv zuqc hnyouv mun mbuo ndongc naaiv nyei jomc. Cong-mengh maiv maaih hnangv haaix cingx douc duqv jiex. Yiem lungh ndiev hnamv daaih corc mbuo ganh nzauh jiex.